Mirelgi Mingsel YouTube channel asigi maikaidagi mayam vikas NBS na ikong no na taram nokseri mayongi mafamdo kudul tamchana bagidamakta nga sisu ano full horror story makhag pudo na laksari Wari asigi mamingdi AHING KHUDING hingliba madilay kidraba kanaga sumari lainazati pum na makwakol na mapung pana sagasadun izabani soy kilan kiba kaya yauraklabasu mayam na ngakpigani hauksik amukta minarasi AHING KHUDING Tanil masakhang daba nupiya magafamduna wari sari nupido mamaydi sunglay thorakti adubu tariba khonjiladudi hana takiba amagumtawi nupiduna nangdi loina kaukre haukiba pumna magkaukre natra nangna aibu nungsi haibadudi tani launambani natra Tanilna kanano nangbo nangna ngangliba singdubu karino ayamata kangdre kanano nangbo nupiduna kauraboire nangdi aibu tasengna si haiduna nupido matung onduna famlambadagi Tanilomda fat yeng thorai nupido gi sakpamdo tasengna kijaba phawi yenglak liba mityeng paliba machildusu segaibagum lekthaduna pali maithomaduna maina sakhibagum karum tauduna lei sakpamdo ubada Tanil khangpre khangna ima haidana kanna lawi ngashaidagi mana uriba mayamse manglan oirambadudha Tanil mamaido akoibada koyai laiduna yengli akoibado imamamduna lairammi Tanil pamungdagi tapna kumtharaktuna muttuna lairiba thaumai pudoldo sukhatnabani haidana magi famung hek nakalda lairiba tabu machadugi mathakta makhutto koima maduna maikhetiri maikhetu hek phangbaga fat khetuna pudondo sukhatli pudondo hek sukhatbaga akoibado koirei laiduna yengli Tanin sora masang na hontoktuna famung aduda makhong yantaduna famlaga wakhal khalli manglan taibang animakta numit khuding magi mafamda pendaba wahi kayaga loinana akiba piriba nupisi kanano haidana Tanilna sakhangdabi nangbo kanano karigidamak aibo manglan taibang animakta olibano si khanduna makhut aniyuna mamaido amuktada punna nanthajai mana shumna lairingai yumthakta kupliba tin mathak aduda karigumba arumba pot ama tarakhibagum ahuba makhol ama tarai khangaudana taurakpaduda Tanil khangpre khangna masado fat mathak lomda yengkhatli ngaihak laibaga haudong ama yumthaktudagi khonglakli haudong oirambadudha Tanil sora masangna hontoktuna famungduda kakhattuna longna hipthai Tanil tumthanaba kanna hotnajai adubu tumthabadi yaramdi mangona tauriba singse karino haidana khalli mathang numitki ayukni Tanil tumba hawgalaktuna mamagi manakta sanglaktuna ima khombina kaidaura Tanilna kainomta haigi karino hayune ai ine hoiromda amukta satlugi karigino shum inedo uninglakpa khombina yare khangi nangido ai munna khangi chatpa yaroi nangna satninglibado ai maram chapchana khangi aina yade hairadi yade mama mapana yadaba thabakta hanjan taugi haidana khanganu afaba khak oiroi Tanilna asima aina hai khombina aina yaroi hairabadi yaroi loire aina nang napada haidoktingaidana wado anirak suna palakano nupidogi mamaduna natro ai khoibu lairai nangi haidana usittana yum sida laklaga nganglamkhibado laikai mamang sida ai khoibu kayarak hanna yonkige haibano nang mamana hairaklibu wadu asumba ngakta oibana Tanil wa makha taba ngamda tumin imungda sanglaktuna magi famungda famduna wakhal khalli Tanilna sakpamdo manadrabasu khonjildudi magini ai mabu kauba sungam ngamdi
ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯃꯈꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ. ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯣꯏ. ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ. ꯑꯩ ꯈꯪꯏ. ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯩ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯏ. ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯀꯣꯔꯧ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯇꯥꯎ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ. ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯣꯔꯧ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯤ. ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ. ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯤ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯐꯩꯖꯨꯞꯇꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧꯁꯨ ꯎꯏꯔꯤ ꯎꯏꯔꯤ ꯃꯪ ꯑꯣꯏ ꯍꯥ ꯑꯣꯏ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯃꯤ, ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯁꯦ? ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯇꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯍꯩ ꯁꯥ ꯃꯥꯟꯕ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ. ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯗꯅ. ꯅꯪ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯏꯁ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯟꯗꯗꯅ. ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯅꯤ. ꯇꯞ ꯇꯥꯡꯉꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯨꯔꯝꯃ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯦꯅ, ꯅꯪ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯕ ꯀꯟꯕ. ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ? ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯅꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯧ. ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯁ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯍꯩꯕꯣ, ꯋꯥꯇꯥꯗꯨꯒ ꯋꯥꯒ ꯍꯥꯏꯗꯧ ꯇꯜꯂꯤ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯇꯜꯂꯨꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ. ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯃꯪꯍꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏ. ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯏ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯎꯛꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯦ? ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ, ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯅꯪ ꯑꯃꯩꯕꯣ. ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯁꯤ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ. ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣꯕ? ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ? ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯁꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯁꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕు ꯑꯣꯠꯂꯔꯤ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯎꯕꯗ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯀꯥꯏꯍꯧꯏ. ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨꯅꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯀꯧꯕꯒꯨꯝꯅꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ. ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ? ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯦꯝꯗꯨꯅꯤ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯑꯕꯦꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ? ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯇꯝꯅꯥꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯤ ꯑꯕꯦꯝꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯅ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯑꯕꯦꯝꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕ. ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯃꯥꯗꯤ? ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯗꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯅꯣ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎ, ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯁꯤꯜꯅ ꯌꯥꯗꯦ. ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ. ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯕꯅꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯎ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ. ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯟꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ. ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ. ꯅꯪꯗꯨꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯣ. ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯋꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯩꯗꯣꯛꯈꯤꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯩꯗꯣꯛꯈꯤ. ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕꯅ
Daniel mataudo onsinduna. Daniel na ini hoiromda samna amuktangdi satningbani. Adubu hausik phauba imana ini hoiromda satki haiba yadi. Korauna imana duk pakhatchari tawrinida itaw. Nong matang saba mada satpa haiduni. Daniel na hoi adatari itaw. Pare nang sule horo aishu satlukigi. Si haiduna wa makha taramda Daniel mayum lomda chatki. Koraw ngasu matauna chatki badu khamda tumin yengduna lehawi. Wakhaldasu asumna tawramba natisi tawsa. Mahagi nupi ame hek thenarubadagi pungmang hek mangba haidu hek wairi. Nupidugi maralbudi nati haibo. Adu isu manani walore. Si khanduna amu faijub singkhatuna tungki. Somdana tamna kuldani. Danielgi mani ama lay haibaduga nupi amaga wari sari. Danielgi mani lay hauna. Khangdre se bema. Iya nipadu hausik phauba ngauksatnaduna layri. Kulsida makoi anigi wari khangdaba kanabu laygena. Nupiduna aduni ni lay hau nangbo. Nangi nayado kaisu pataba angang sunati. Masigi tatot haibi taungang bisina marandi laytana sangom chaningbra haibu kai sarea tik nimbana tha lamlabadi khwang ti I haina basya ma khangra male mana ahenba pambada macha dudi mathong maram khangkhidredana lay hauna angang dudi karisu phataba oidabani ise aina su imau oisinengbani adubu tathotna ina kaya khunba Sahargi nupadude hek thajakhibaduda aikoina nongmogi suhurga saba lairaba imung oihobana angangdo imau oiba hek phangaude nupiduna paisa paiba sahargi nupaduna lawi hai laudi hai nupaduna hek pukhiba numitudagi nongmata su khulsida khungul tarakhidre tathot mana satlabasu yumda leite hek tamak haira I haina lay hauna Angangduna bu nungaina layjarabadi phaini se nupiduna amukta ngai khosi moigi wariga lairi hantaktinya khullai kaise kainom tawre ko lay hauna kaida wo yauragini se nupiduna lay hawi biama nangsu tamandraba haiduni khul pumba wa laungraba wasibu wa laungnabadi lairatana ne numidang mapal thokpa mina thengnaba yaudana ne mi wan thanaba yauraba sida lay hauna karibununi isina haibiriba sibo aibu wakhalam ita tadre kana kaidawba yaurage nupiduna nungdang khudingi khullai kai sidane lairiba hoi pumnamak maning sing asida onchin khongliba numidang thengna mapal thokpada nupigi saban manbi musin mubi ama thengnai haidana aso mamang longi hantakta luhongkhiba mau anaubido wanthai haisinang tadro lay hauna aidi yumdagi mapalga kaya thoktre tadide ise aduga hui khombabudi aisu taye aduda aidi moi masin onsinnaduna khonglibra haidana khallure nupiduna khangdi bema hantaktinya kulsi mawanga maniko isana seksinna lainagadabani si haiduna nupidu satlage hairamduna chatki Danielgi mane lay haudu wakhalda mawong khalli Nupisina hairamliba wasibu asengba achumba oiribra natragana mana mapal khara thokandi haiduna haizilamlibra khalli adubu amuksu thasai hantak marak khongliba hui khukhongsiga mamangda khongkhibaduga manadi somda Daniel koraugi manaktagi halaklaga magi famungda longni hiptuna maraibakta makhutna metchinjaduna wakhal khalli Haukiba punsigi kauba ngamlaroidaba tangka kharasu ningsinglakli matamdo Daniel mani hoida moigi mama nabagi layrammi Danielgi mani lay hau macha yausadi aduna mapuroiba nabada maiba yangthok yangsin kauksin chenbinaba laytabana Daniel bu thamki matamdo lautaba matam oibana Daniel mani hoigi laudu khoidoknabani haidana lawuk tamna lakli mana lakpa lambi adomda onduna lakli bini pidu ubada Daniel wakhal amada laikhiduna tung handuna yenglaga sum chali nupidusu Danielgi matawduda nokmi tawsilami
Thanil nupi aduna nokmi tauselambaduda mamangda lairiba nung aduda makhongdo fat panduna khudi thichalli. Thanil na tukhibaduda laisi lembi nokmi yengamduna fat chenki. Thanil ikaina nokmi tauduna lehawi. Numit chidagi hauraga Thanil amadi laisi lembi lambida thengnaba khuding yengbadi yengnai. Nokmi tauduna adubu amatta ngangnadi. Nongmadi Thanil manegi manakta sanglaktuna. Inya laihaungna. Haungna. Thanilna wamata hangi tawani. Laihaungna. Yumda satningabro nangbo. Thanilna asnatida kaidaino. Aidi sum laira sira khalikansida. Laihaung mayani pagi mataududa nokmi mayada yengduna. Karino niya dudia iyana hangningidubo. Thanil ikaina makhutna lukhamda nanduna. Inya sidainya sum chatlaga ini hoigi labuk yoramdaida lai pareng hauba thongaldo aduda sanglaga laibi nupido. Laihaungna hais iyagi si laisi lembi buro. Thanilna mamingkadi khangdini kuchu ngaubi medi piktak tawbani aduga masamdusu ningdu yaina sangbani. Laihaungna adu kaidawraba. Thanilna adudu inya sum kainoma khanba kainum hainingba. Laihaungna yaye hayo phakraba angangni mama machada laibani adu tawbadabugna mama adudi khara achauram pambani adubuna angang adudina ingtappadana thaba ingkhanga se phakraba khulsidana laisi lembi haikradi loire matau tamjau hainaribani iya nupi khanba onthokna haikra. Thanilna aduina magi khangna sanabaga laiba sala. Laihaungna kadaidigi adugumba lairamgadaba angang natti adugumba karisu lairamloi. Thanilna aduda inya hayruraga mo. Laihaungna adu hoiragana inena hainabiroro. Thanilna yanida ini haibabudi ayedum haijagida adu inya mamingdu laisi lembi haiba natro. Laihaungna hoi laisi lembi haibani hayu maya jarakani afaba mi haisidine aikhoigi oinaba hona hagodabani. Thanil manigi wadu taraga haikai haidu luraga ikairakpagum wamata kumlamda parap thoki. Somdana laisi lembi sakhumda mamana sak thonglibadoen sang semjilli. Laisi lembigi mama tathot machanupide yengduna nokmi tathotna. Laisi lembina kai haige ima. Tathotna ima wamata haige nang yadaba yaroiko. Laisi lembina kai wano ima. Tathotna yengoi imagi laisia nang haujik laisabi mapung haibado pharabani yung kai panbagi matam haibado chap charabani aduna ne laisia imana isagi ni edana ya aphaba makhalli nupa aduna su isabu pamjakraba hayeng waina isana lairubada nungaina naningna khatamna lairugadawribani nipa aduna isabu nibada imana su isagi tongi khallaga harau ya thokre isana su imagi mai ngaglakani haibase imagi thajabani. Mamagi wadu tabada laisi lembi ingangakli magi wamata su tadana heta yathoklambaduda laisi lembi sauningbasu khajik phawi. Kaino imana hairibasibo aigi wamata su tadana heta lamlanba kanada luhongnaba yathokpiramisibu karino. Tathotna hai aina silibase nangi phanabanina mama matana machagi phatanaba kaidonungda khaksiloi haibase nang khangra male nang se aina thabum tara naupuduna taibang sida khongda halibaninya nang nanung aina laibaduni aina pamlibase. Laisi lembido adu pumnamak oiduna su imana hairiba luhongbado ayaba sungamgamoi aigi su khanjaba kana amalai punsigi laiminagadaba mi amabu kanano karino khangdana masak khangdana hektamak yathokpa haibase achumba nati. Aigi punsi khongloi ai isana khanjagani aigi punsi khongloi khanbada imana khuthingjinbirakano. Si hairamduna laisi lembi yamna sauna thoki.
tathot masu macha tananabani haidana lahori. Nungsibana puk thanba yadi haibase khangra malene nang adubudi khangni nang ngambra aina ngambra haidu yengnaba taredana nongmata nama aigi sinthakta khumdaba nangna nungsibagi damak nama aina haiba waga yathallibanine khangni nangna ngammaga nangi nungsibado aduda layu aina ngamledana aina pamba nupada nang pigani laisi lembi yam sauna mayumdagi thoglakpani adubu thongalda Thanil lairambadu ubada sauningbaga swai mangki manasu Thanilbu khara nungsiba hawraklabani adubu wa khangdaba nupa amana tumina sum laisallabanina nupi manadi kari hairuni laisi lembi wakhalda masigi wa khangdaba nupase amuk laire aina sauningdana ngasi khupakna thajinduni yeng asuk yamna nipa thoktabasibu karino haibanida si khanduna laisi lembi Thanil da fiat tausilamduna prap chatki mata sinthagi manakta laktuna laisi lembi matagi manakta git phamthaduna ita mi phurosiro sintha phi sarambani matana prap laklaga mawong mandana ingja tapsabi matana mi phurusira kaina hairakpaduda ingak-ngakna yenglakli matada ngaihak tuminna matada munna yengduna lai laisi lembi matana wa mata haida mabu munna yengduna laibadu uraga hai haiduk luraga ikairakpagum sauksinaduna matagi manamda kupakna set thaduna laisi lembina yare he kari khuyengno dubo sinthana nangbu ita laisi lembiro laisi lembina yam taningdeko khoidaunaga khoidau sauningmana nangonda loi tainarakadoribni ngasi sinthana kaino ngasi sibo numi sibu karomdagi thokibajatno laisi lembina ho noi imungdai thokibani sintha noktuna karino nita nangbo ngasi sibu isauga langba hairami sibo ai khoina wa khajikkan ngangba phauba isau langi haidana ngangba nangna ngasi sibu kari tawrage haiba laisi lembina phaginate ai ngasi khoidau yam chauningi sinthana adubu kaidawrage ba ngasi se nangbu nahan khaiga manadri sibo laisi lembina ai khoi ma se ngaurabra khangdi masak masasu khangdaba nipa amada aibu luhongnaba wa loisilamle sinthana kanaga khangde launarambani hojikta da hairakpani aisu hojikta khangbani sinthana nupadu kananu khangtokpa kaidauge nangbo laisi lembina khangningbga phawdida ai sinthana nangi khangnaba leibasu nate imana kaigi nangi phattanaba bu tawganige kok yaro kaidauge laisi lembina nang oine hek yaro aigi mahuta nang oina hongo sinthana kaino sibo nangna luhongbodo pamdradi imada phajana haira loire nupado kananu karino hana khangtokpadi phaidana imanadi kaisu khangunlo hairi wadu makha taba nangkhidri laisi lembi matagi manakta laklaga khara wakhal yangjagadra khallaga lakpani adubu hena matha hapugum tawrakpaduda sauri yare nangsu loi khange si hairamduna matana kauribagadu tada parap satki mayumdasu sangdi laisi lembi kogi maninglomda lairiba singkhongduda tomin phamduna wakhal khanduna laisi lembina madogi nupadusu sat haideba mana ai pami nungsi haibadi khangi adubu mana sum haidana lairabanina aina kamaina hairone kari nupano khangdimni asukwa khangdabasibo ai khoi mana marol ama tanjasida atopa nupagi wa mu puselakli laisi lembi phamba yaba famamlaga fuk haugattuna amu mayumda halaktuna famungda kakhattuna hiplaga lai saksani haibaga khangdre laisi lembi wakhalda Thanil namabu munna yenglaga nukmi tawduna laibado adudada khanduna lairi wakhalda amuksu khalli kana oirabasatno imana hairiba nupadugo imana aigidamak sinba nupadi phattabadi oiramni thasadi aibu imada amuktang hangbana pharoidrane si khanduna laisi lembi mamabu koithi thirami mama ta thoti yumda lairamdi mama lairamdabududa laisi lembi sa khara sathoklaga magi fisa kon mathak aduda kakhattuna fisaba hauki
Ashomdana Thanil Saksari Sapham Khangdi Tumli Tumpham Khangdi Thabak ama taurabasu nachangdi Magi mataududa mane laihauna Ibunga nangbu laisi lembida hairurabro Haidridaini Karigi hausik pauba haidridia Kaigino Khangdidaini Magi masaktu hik ubagane Haiba hikta ngamdi Adudi kaida yadoiba Mina dum hankiba tabani Wakhal khaluko Si hairamduna laihau thonga alomda thoki Thanil masu wakhal khanba yaba khallaga Hekta hairuragi khanduna Prap amuk laisi lembi hoigi thongal da lagli Sintha masu mata na ngasai saungna satkiba duda lakpada Thanil na laisi lembi hoigi thongal da Siaptha yenglamba duda Sintha wakhal da Kaino sibo Ine laihau hoida laiba nupadu natrane Kaino mana siaptha yengi sibo Si khanduna Sintha Thanil gi manakta sangsilaktuna Thanil na siapthaduna yengli badomda Masu siapthaduna yengli Thanil mamai tapna laithorai Sintha na magi manak na leptuna lairambaduda Khangpre khangna Thanil na Ima khanghe Sintha na Nang ini laihau hoida laibadu natro Thanil na Mani Sintha na Ita hoigi thongal sida kaidoramino Thanil na Kainom kainom yengamba Sintha na Kayengi ba Thanil na Kaishunatida Sintha na Adudi laisabi laiba imungda siaptharagi yenglambagi laikai takpa tare ngasidi Sintha gi wadu tabada Thanil ipa pakhatna tawnuko adumaina di tawnu Sintha na Adudi nangna sida lairamisa kaigino hairo adu natradi takthoni Thanil na Sida laiba laisi lembido Sintha na Nangi se ita laisi lembi pamiro Nungsiriraba Adu ngasaina hayadro Ayanaba simbige Si hairamduna Sintha Huatana matagi manakta sinsinki Sintha matagi manakta git launa famthaduna Ita Laisi lembi kumda hanna faw yenglakti Sintha matadu ta sengna saukramali khanduna Ita Haujik pauba sauribro aingonda Si sauranu si Adui saruk pau matamgi si ita Laisi lembi matada mamit phaini yenglakli Sintha nukmi tauduna matada konsinduna Sintha na Ho aigi ita nungsibi Adumna sauranu si Nangna sauba amukta udriye ai Aduna kizayeba Pau matambigi si Laisi lembi na Kaino Sintha na Adubura Ine laihau hoida laiba Masak phajaba nupado Aduna niya Nang siyam pamjara mali Amukta hainabiyo na Aina su yanaba hainabiragena Hairambani Ado kay haigo haibano ha Aina yahanni haidok lamlabani ko Yadaba yaro Masak su phajay Gyan su taba mali Nisa su sadi haine Aduna yathukroba ko Laisi lembi thamoy nungdadi Harawa phawi Adubu sauksin aduna Aigi wasu amata tadana Aigi punging khangdana Karigi nangna hekta yahangi haidok lamlino Nang hek yaro Sintha na Pare adudi Nangna yadre Aigo aina nungsinaro hair kaina tamlurage ko Noi thongal dale hawi Si haiduna Sintha satke tawi Laisi lembi matagi makuto ta phaduna Laisi lembi na Haibiyo haide Kashu Aina thokpasum haijage Si haiduna laisi lembi Momo noktuna Imungda sinsinki Matagi matau khangbi Sinthani Yaningle haiba mana khangli Mamangda sumatana Nupasigi maramda Munna yenglaga Nukmi tawi haidanaga pau tamkiba laikai Aduna mana matagi watadana Matang saringay Thanilda yathok lambani Mathangi numitta Sintha amadi laisi lembi Makutta sanabul amwam paiduna Ising sokpa thorakli Makoy anina laklibado Pukri mapalda Ngasaidigi lairiba Thanil sui Laisi lembi Thanil lairibadu ubada Matagi tunglomda Sum laisili Sintha matagi mataududa Laknage matagum Yare bema Pamdaba saranu Minna laiba haudongna sapunga medo Thokli Ita ibema Haujik unaringay sidanya Apam-pamda loin haina horoko Si haidunu Sintha Makom yang na tangduna Laisi lembigi sanabundu munduna Ising sokpa chatkri
Laisi lembi matagi mataududa ikaina tuminna leptuna lehauri. Ngayakti anido tumin leptuna lainay. Adubu Thanil na nupani mana wari haufam thoi khanduna. Thanil na mingdo laisi lembi haibani ko. Laisi lembi su. Thanil na aina haibado kari khaligi. Laisi lembi sum non thaki mamai machet ama phauba uge phangkhidri. Thanil laisi lembi bu nungsi na yengduna yaningre hairo. Yaningdrasu kaisu kaidida. Adumak singna haidokpiro. Yadaba yadi haibadi laiteda. Pukningi wado adumak haibiyo. Laisi lembi kari khumni khangda khumpham khangda lai. Laisi lembi gi mataududa Thanil madi yaningdraba mali khanduna. Yaningdrabadi kaisu kaidida. Phari. Adudi amuk hanna ye tabangamba oisagi. Chasarukhigi. Si haiduna Thanil khongkap amani thangba hawi. Laisi lembi tahana. Ayade haide ko. Si hairamduna laisi lembi mata sinthagi manak tamna senki. Thanil laisi lembi na hairam liba wadu taraga. Salambadu fat leptuna laithorakpani. Mana laithorakpadadi laisi lembi madi matagi manak yaukhigadori. Thanil nokmi tauduna laisi lembi da nungsi na yenglamduna chakki. Numit sidagi hauraga laisi lembi amadi Thanil nungsi na ba haibado oiraki. Makoi ani nungsi na haibasi kullai kai sida lairiba mipung khuding makna khangi. Adubu tathot manadi machabu numit khuding ngangli. Mana haiba yade haidana. Adubu laisi lembi manada hapiba natti. Ngasi tathot machanupi na pi saribadugi manakta numidangian sang manna ngangli. Tathot na haibiriba siniko aidi haibidi hainuko nang aina haiba yadaba tawjanu hantak nong manini sida aina haibado ahallaklani yadaba su yaroi nangi Thanil haido aina yade ko aina yade hairingai lemna tokna hobana phani nang laisi lembi ngasaidigi khumloidana khumlamdabani adubu Thanil gi matang yaurakpada khangba ngamdraba mali makhondo kanda Mamana hairibado yaningdi utpa matauda Pisagwan mataktagi kumtaraktuna. Ima, aidi mamangdasu haijakrabaduni. Aigi punsi khongloidi isana khanjagani. Ima yauksanbirakanu aidana. Imana ahalni, imana haiba khuding sumgani haibadina nachaya janingdi. Imana hainaribani pado nachana masang masa khangbasu nati. Ayaba ngamjaroi. Aigisu nungsiba laisai. Tathot hantak machana honglakliba. Magi sinthakta kumlakliba singse karidagino haibadi khanda magi apamagi mayokta thabak tawi haidana machagi mamaida khupakna khangtha thajinduna yam sauna khangbra nangbu hekpok liba nama aingondagi ngarang nahanta thengnaba nipaduna hena lumna lauba karigi nungsiba ha nungsinabaduna hayeng pok thanba yagadro nang ha nungsibagi tamak lepubagi Ngasi nama aina lukrabi oiduna migi makhada thabak suduna lairibasi khangabra tathot chauningbadu phajinduna tapthaduna amuk machada themlakli imagidi isa khaktani isana wana laibado ima yengba ngamloina ichana nungaina laikhibaduni imana pamlibasi Thanilbu phatte haibadi natte ina khunba tarana lairaba ama sogatpa ngamde hainaribaduni Aduna nebi ma imana hairibasi nang yauko laisi lembina ima nachana masaksu khangdaba lamlan magi manakta lairaga nungai phung khangdana laibado ima pambro tathotna ichana masak na khangba mininya imana silibasa a saharagi ibongo lukhoini lukhoi palakpada laisi lembi mama da thajadaba mitiyeng ama yenglaktuna laisi lembina kaino ima Nangbu ngawrabro migi matu macha laibani paduda nacha laisabi aina karamna tathotna ibema magi nupido hana lairambagi wani haujiktine kainakre nangbune mana pamjakraba yengoi khul sida lairiba magi law mayamse nangi namingda pangi hairibani nangna magi nupi oirabadi sida sunatte sauraba inkol kaya ama
Mamagi wasi loidringay laysilembi khonjel kanna laurai. Yare ima tokpiro. Lausing karagidamak laysabi aina atombi mingthol phangduna migi makada yetkatawriba. Ima nangse aibu hek pokpiba imaduniko. Nachabu kari sumamal leitana lausing karaga onagi khalibadubu karigino ha. Aise laysabi ni laysabi. Ima ay halakpi na tiye. Tathotna. Ibema pangano ni nangbo. Shumba khudong sabase nanthokhan ma yaba nattene. Hana matu lairambagi wani hausikti khaina khe. Machadu su nangonde karisu yetkadaba laitre. Angang launaba mi thamliba. Nang sunya nakutta hamlaga sadawribanine. Nangi laira sudatnaba thanil haibaduda lairaga nakhuba koron hugadabagi mahut mondom montek mathakta sana lupana pungyom yomduna lairu chone nangbo. Laysilembi mamagi wahai mamagi matau singse mahakta sengna pendabani henmankri. Mahak mamittagi mapi taba sulepti. Tathot amuk makha tarakli. Yengo hai aikoina nasi kulsida nungai yaipana saba thakba watana tauningbada tauduna iningtamna lairibase. Ipungo lukhoigi matengdagi niko. Laysilembi ngasidi mamaga chap chaba wa mangangnaragi khanduna. Laysilembina ima madu pumnamak oidunasu nupi thiraba nupadugi lonabi oibadi nacha khangamjaroi laitaba yadi hairagana ima oina leibiro irenglenga su oidi aigadi aigidi ta thanil nattana atoba kana ama yenglaroi hinglaba sumagi damak hingani siraba sumagi damak siragani sidagi hamni henjinbirakano ima si hairamduna laysilembi imungda sangki. Tathot machana sangkibadu yengduna mamit khana lehawi. Wakhaldana khangidana kaisu laitan lama khangda thengnaba nupa amagidamak hik pokpin nama aina haiba wakasu hiktok saba saradana. Aina ngambra nangna ngambra yengnaba taredana. Hausikti phachana them nauduna haibada yadrabanina. Thanil masu makhoi mama naba fabadagi mayumda hankri. Numit kharani asida tathot machanupida wahai amata hairamdi. Laysilembi masu mamabu kaungang taudi. Mama macha khak leiba yumsida kauna ngangna taudrabanina pungsiksik pa haibadu oiri. Nomagi numitni nungsana yak launa saba nungthil amani. Tathot thanilgi mayum tiduna laklaga thanilgi sumangda leplari. Mina nungthil pothanaba tumna hipnaba matamni haiba khangda tathot laktana kaurakli. Kana laige yumsibo kana laige. Imungdagi khombi thoglakduna khombina kana hangbibano. Tathot yamna usittaba maung matau uttuna lairiba yumlai karai aduda mamitto koirei laiduna yenglaga. Yumsibo thanil hoige. Khombina mani Thanildu ichani pani kari lairage isabu hangbabo. Tathotna nangi nasara thanil haisea. Khombina mani kariya. Tathotna masa laitro. Khombina laiye kaukthokseraki somda muktang kakhatpirao. Tathotna yare ai phamba lakpa natte nachani pado amukta sasat kaukthokpirao. Khombi wa makha tada imung lomda onsinduna machabu kauthoi. Ibungo Thanil tabro mapalda amukta thoglaune ibungo. Thanil imungdagi thoglakpada laysilembi hoigi mama lairambadu ubada khitangdi khautaksai. Adu makhongdu tapna thangduna thoglaklaga mamagi manakta leptuna Thanilna kai haigi ma. Khombi madi karisu khangdaba oibana harau. Tu nangbu ima se masak hangbro. Ima se na nangbu hanglinya. Thanil mana khumba nangdringai tathotna khonjel kantak hekta lakthara'i. Tathotna hangbiruranu hangdraba sumha masana khanglamnani. Aina laklibase kari maramginu haiba. Tathot Thanilda amuk onsenduna. Ibungo nangi mingdo Thanil haibaniko. Hoimo. Ibungo Thanil, aina ngasi nangi yumsida laklibase aina hairudragasu nang nasana khanglamgadra khali. Thik ningba nangna karigino thajamabu lamgi khalibadia narandi laitana karigino sangom saningluriba haibige tajaw.
ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯪ ꯃꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯨꯠꯊꯕ ꯅꯌꯨꯝꯁꯦ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯐꯦꯠ ꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯂꯥꯏꯔꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯜꯂꯨꯕꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯪꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯨꯟꯒꯠꯄ ꯍꯩꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦꯗ ꯍꯪꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯂꯥꯏꯔꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯎꯗ 이차부 짜오나바 나바 아이코이 아니네 욕세락바니 아두는 이봉어 ngasi haiba numisidaginiне nang nupidugi manakta satpaya deko karigumba imagi mayokta nangna tabak hek tawraklaba nang namana pa aikoibu hatpa papto pubo oyuko 타니운 이마 미 마차부 곤생비두나 마차기 만남다 간나디 나타비 뽀뽀 타두나 비엔다바 퐁독리 타닐 마수 와칼다 아숑칼리 헤이나 마부 눅시 하이드나 끄이더로니 마기 마나 아이부 아숑 마말 레이트나 칼라가 마수 마기 눅아이가다바 람비 아마 옌색크라사니 아이수 마기 마팜다 아무간에 힐러라이 눅아이나 라유고 아비영 mitkup asida mamagi mathada laina thanil nupa oijarabasu mamitta mapira thanglai wakhaldudasu laisi lembi makhoi anina haina kiba wahai kaya maning singlakli laisi lembina ta thanil aidi nangbu thamoi sengna nungsi nanga kainaba ngamla nangi nafamdagi aina lapthokiba mitkupto punsigi oina taibang palsidagi aina mangkiba mikup oigadabani thanilna adumaina hainu angaubi tahoidi aina nangidamak leplingai taibang kananasu nangi natuna masu aloi laisi lembina asengba ta thanil aisi kayam nungsi asengbagi abiang nangsa yam nungsi nangna aibu thadoktuna satkraba aidi hingduna leiba ngamni haiba thajadi aina nangbu thadoktuna setpa haibadudi punsi sina loiduna taibang thadokpa mitkup adudani aina nangbu thadoktuna setkidawribasi wakaldo sumna kallingai thanil mama kombina hairaklibadu tai imagi ibungo imana haiba illuko ichabu mina thina ngangbado imana pamde inge hayo imana haiba inge hayo thanil wakal munna khalladuna 이마나 하이바 아이 인간이 이마 콤비나 아두니단 아이사 시리아 누미 시드기 하우나 타닐 라이시 렘비 마기 마낙다 아묵 하나수 삿키드리 마기 와칼 까옥톡나바 호나크리 라이시 렘비 마디 마마나 타닐다 낭루이 캉다바나 타닐 마부 와라우사리 마차나 누가이타나 라이바드 우라가 타톳 마디 마나 신바 타박 마이 빡와니 칸두나 라이세 노무기 누мет니 chen paiba nupi lonbada halengdaba lukhoi tathot hoida laktuna tathot ka wari sanari itaima aigide itaima nabu yaradi hausit hekta pukrasu kasu kaidi yada yaida tathotna hai haujikti yaroina masana yana pugadaba nattabanina nya horel numit tarakanda oina tawsiko Aniduna sanaribu waridu taraga laisi lembi maning paudokduna selaklaga thanilgi sumangda leplari adubu nahanta mamana laktuna nganglamliba khondadu phajamandabana khombi amukta mida thina ngangdabado ngasidi nganglakli khombina ibiyama aina phajana hairingai mafamse thadokduna satkibana
nangi aphaba oigani laira jarabasu ngasi phauba mina ithakta wa ngangdana hinglibani ichagumbini tathi sahibasu pamdi aduga nang laisabini ibema adusu luhongbagi matam leptuna laire haidana tai ichagi mingsat thinaba tawrano laisi lembina ima aibu amuktadi nungsibiyo aibu amukta lawsanbiyo ima ai isana yadiye luhongbada matu macha lairaba nipaduda ai laiba ngamloye ima aibu amukta lawsanbiyo si hainaduna laisi lembi khombigi makhong paiduna khorommi nupim sadugi wadu tabada khombi nungaitabadi poi adubu mana nungaiti haidana mina wa mathak thangkigadaba thabakti tawningdi aduna laisi lembibu inthokduna isagumbini nangsu nungsi adubu nangbu nungsi haidana aina lawsilaga aigi ichagi amadi ipuroibagi mingsat thinaba thabakti aina tawba ngamloi aduna chalo nangi imana nangi damak silliba luhongbado yaduna nungaina laiko aigi isada amuk hana yetki haidana khalano moina sumna hainaringai karomdagino khangaude hekta tathot macha nupigi masamdo laktana poiraga he tawngambiya nang sida kaidoribano ha aina yade pamde haiba imungsida sangnaba sum hotnaribasi nangis aibu usitribra ha si haidana machabu masam poiduna lukhoi tamne insili laisi lembi masadu faba ngamda lukhoi gi makhong mayadu uptuna tusalli laisi lembi na tu khibaduda ngasaidigi wa ngangdana lairamba thanil sangsinge tawi adubu khombi mana machagi ihu khangna machagi makhuttu ta pharei thanil makhong thangba ngamda mamit wisanduna chaplepi ta thot lukhoi da onsinduna hai lukhoi lamhin bido masa sagan paidana soro singla asuk ikaiba khangdabi lukhoi masu ta thot ya thang phanglabada laisi lembigi masa sagan paiduna soro hektamak singduna thongalda khamduna lairiba jip mathaktuda laktana inkhatli lukhoina itaima kagatpiru chalasi ta thotna ai khongna setkrage lamhen bisi puraga nang chalo hayang pau hanba ngantana tharau si haina duna lukhoina laisi lembibu puduna chatkibado thanil magi mamang maktadani wakal sinje khanba loirakpada thanil mamana mabu masa nomduna kauduna lairammi khombina ibungo karino nangbu ayuksida hagotpada ngairi amuk tumlibasibo hagolose saksa rosila napana nangga wari amasani haidana ngai hauribani khombi machagi mamitto ira chilibadu ubada tapna machagi nakalda phamthaduna ibungo satkrabi magi damak sum khanduna lairabadi karamna aikhoi hingsi haibano masu nungaiba lambi amada chatkrabani nangisu nungaina lambi ama siamnaba honasi lao sak chathoklurasi thanil mamitto amuktang siena wisanduna sora sangno hontoktuna mamaga punna sak saba sanglakli sakhumda mapadi sak toklamgadawri saurelna lao saksi sathu ipawa khara haige ngasidi sada thanil magi sagluk mangda phamthaduna kariwano paba saurelna ataina teda handakse ipa isa langphai sataba yadai thanilna karilamduno paba saurelna lambudi lapana teda asi tamna khogi maninglomda laiba singdo adudani aikhoi ani da satkadaba nateda aikhoi taret muk satkadawribani tamna khul palakpada thanil mama de yengakli khombi ma mapuroiba yauduna satkadabani khanduna kare numittegi satpa tare adudi mapa saurelna salabadi hayeng hekta satke taubani hayeng se numisu yam phai aduna hayeng satlage haidana khalli nangmuna tomta laiba tanbro talaga na nanaw nupi hoida laigero nangsu tamna khulda tombina tandeda adum laige yani shumna mama mapa macha uhumdu sak saminaba loiraba matung magi mathau taunaki mathangi numitta tamna khulgi maninglomda lairiba singduda
Thanil Koro amadi Saurel makoy galak minaba nipa mga amaga punna singduda tapna karakling. Thanil madi sing sida karakpada mas hadi ihay na daba kanagumba amana mabu siyap thaduna hauriba usingdugi marumdudagi yenglakpagum pawi. Nungthil oibaga mi mayam lakminaba oibaga mahak thoyne hena di khanchiludi satliba mafam adu yawnaba leptuna dun satli. Moina lagliba mafamdu yauraduna purakliba potchay singdo mafam sana thamduna khongna sangna sing karakpagi awaba pothanari. Mayamdudagi khwaidagi ahal oiba Saurelna ngasigidi potharasi khongna sangna lakpaga noisu loina waramlani. Ngayhak potharaga lairiba unawana sing sikhunjinduna ne matam khara laiba yanaba mawongda 상남아디 셈 사시고 시하이나 마코잉 향약 보타나두나 마담카라 라이나 야나바 마옹다 상마짜마 셈 사람미 마코이나 마펌시다 락리바시 하우리바 우싱 시안두나 사하르다 요나바기다막 락리바니 누미다항이 마담니 다닐라마디 꼬라우 마코이 아니나 nga랑 angang haibadu oirabanina mayam sana na basakto adwaida mafam chaba yengduna thongli singa oire hauriba uwa singdusu nungsisu maikai salai khangdana sitli Thanil na sitliba nungsituna maido muttanabani haidana maining panaba kanno hotnari koraw na enjang semli thabak tawrabasu tawdrabasu machille pa haitaba korawni matawbu yengduna Itaw, tonan ba? Nang di handak na hanbo iramganina, singda uyan balagli sa haybo haygadori bro. Thanil masu mataw bulak na boy karem na boy adong kumakli. Tonan ba ay nataw tarak pa di yen, noy namit ka tuptun. Koraw na, sohidre na tupani. Thanil na, o yang bada kalu, koraw na. Parese, sina si uay kraswa, tamnakul siya, lay sabi masak pazabiyam na lay haybaniko. Amuk pauni bo nang nakaraga pamjabaga Thanil na isaloy nangdum pakat pikri koraw masu tawriba matawdo sat loy sanduna koraw na siyaw radiya natum thongba ngamlani na ay ingmana yadre mo manungsang lagi si haidano koraw moy na sariba sangdugi manungda sangki Thanil matom tama paldo da sak thonghawri tumin mangduna sakto thonglingay magi maning adomdagi Thanil haidana nupi konsi alamana kaurakpugum tay Thanil maning adom da mamay fatlay thokto ni yengi ako ibadok kanasu laybadi udi magi wakal na oiram gani kanduna tauriba matawdo sat loy sanduna makoy pun na sakto saminaraga pothanarami wana singdol yaw na karakpa oibana ko kamongi hektay na kibaga isi sinaloy na tumnakirami AHING matamni singmay sinbatong mamakay nupiya magipiyenda ba tengta kol na nilli tumliban ni pa singdo kanamatatadi adubu Thanil madi mang oy ha oy mamay mamit matong kang dabi nupiya mana singmay sida hauriba upala magi marumamadagi amuk tawduna kaplaga Thanil mabu kawduna piyenda ba wahay kaya pongdok bugum tari Nupido na kap na yam na sak na lauri. Nung si bagidamak lepang amdaba, wahay ama na tamoy on bangamba ng bunuparo. Hayo kibawaso ngagtaba, nang naaibo nung si hay KHUDING minamangagtani. Adupang daba nang di mapuk KHUDING da asengba nung siba pang daba oyo, nung siba masakang daba oyo. Anyal tumlambadagi. Abiyam hay na kan na lawdo na mikap toglakli. Ma na kan na lawrak paduda. Nakaw la tumlabliba singdo mikap toglak na. Kay daure na hangnarakli. Saurel na matsabo manam na tap na nantabi na. Ay daura pa nunay nang bao. Thanil soro sang na hontok na. Mamito amuk tang siya na wisan na. Matil kot yotha na. Thanil na. Kayso tawd ita. Mang pataba mang manipaba. Saurel na ihe ay dinang na kan na lawrak paduda pakatlureda na potharo
Noisu pothanaro. Hayeng ayuk nganta thabak haugadawribanigo. Saurel asi hairamduna pothakri. Atay singdusu Thanil na karisu tawdi hairabada pothanakri. Adabu koraw madi matawgi wakal munna khangba oibana matawgi nakta sangsilaktuna sena konchenbirei. Aduga manamda pop tharei. Karisu khanganu wakal sauthoklu haibagi matagam. Thanil masu mataw na utliba matawdo khangladuna mapukningdo phajinjay. Tarake tawriba mapidusu taraktanaba hotnazay. Mathangi namitki ayukni. Mayamdo magi khulay paikhatnaduna mana ngamgadaba u khanduna yanba horakli. Thanil masu mana ngamgadaba u ama yali. Mana u yaliba mafamdo singdugi loksap ka thangnari. U yana loksap adomna haifet yenglui. Masado tu kyaw sungkibagum tawi. Hainadaba ama pokbagum tawi. Mamaido fatlay thoraktuna tawriba mathawdo mapukning sang na tawi. Mana udo hek yan ba khawbaga singjangduna hek thabaga mana thariba mafamduda taibang miyoiba mada sokpagum ikheng oro tarakli. Thanil madi madu ubada pakat khiduna mapa tananaba laurakli. Baba sida mukta lao sida kainom leire. Thanil na yamna pakat na laurakpadu taraga uyaliba nipa singdo fat chen silaktuna nupa mana. Kaidawre Thanil kaidawre. Thanil na kura sibu kaino. Si haidana ithokliba mafamduda kuthili. Adubu atopa miyamatna udabagum tawi. Nupa mana. Karino ibang Thanil nangna kuthiliba sidadi uda singjangna yansilaga layri sidi kaisu laytene. Thanil ududa fat amu yenglai. Mana yenglakpadasu kaisu layba udi. Ithokibadasu karisu tawdaba mugum layrammi. Thanil ingawri. Masu kari haigadabanu haipam khangdri. Mapada munni yenglakli. Saurel machagi mitiyengdo wakal taraduna. Mayamduda onsinduna. Kaisu laytrabanina niya. Thanil nangsu wakal soytoktana na tawtawro. Mayam sumakha tana thabak makha tawrasiko. Saurel na sumhay kibadagi magi mathaw tawnakri. Thanil ma sumhagi wakal na punghudo boyramlagani khanduna udo makha tana yanki. Koraw ma sumatawgi manak nakpa adwaida uama yanduna layri. Matawgi matawdo nungaitraduna. Namidahangi matamni. Ngarangi matawgum Thanil lamadi koraw sak thongli. Ngasidi hawriba upal singdo nungsit saplipi. Khajikta phaw hek machi lengdi. Koraw matawda munna yengduna. Itaw, wa matahangi. Thanil na. Kaywano hanguna. Koraw na. Nang butasing na laysilimbido. Sarge ni paduda lohongkri haibasi tajabranya. Thanil khangawdana koraw na laysilimbi palakpaduda matawda khangyenglakduna. Thanil na. Kaygino nang nadu hanglibadaw. Koraw na. Nang bu hango haidaynya. Aina wa mahangi haibada. Thanil na. Magiwa amuk hanna matung manaw palakanoy daw. Koraw na. Hoy ngasi na aroy ba oigi. Ado ngasi di haidaba yaroy. Noong matawa ngang badakot hado na laytaba mataw na. Ngasi di haidaba yaroy haidana. Kot harak paduda nattana. Ngahan kay laysilim bigiwa panbada wari thaidok na bada tawdo na layba mataw koraw na ngasi hanglak paduda Thanil amuk ki henang ngakri mataw da munne yenga koraw masu mataw na munne yenglak paduda ika ibagi mataw uttuna makutto na mataw gi lengjum da siet thaduna hainade kari mit yeng nudubo adumay ni ngakano koraw na ngasi hairibo hay singse laysilim binamagi mafamda tattana haikiba hainade haiba wahaidogi konthoktuga kenaba karisuleiti. Thanil matawda tapna kawrakli. Thanil na. Itaw, koraw na. Kawda na muklayri. Ay nahangisi hanakumo. Thanil na. Sahar nupado na magi kujing paido ni hikpu kiba numitudagi. Magi mapautakidri. Inilehaw na haibadadi. Sahar nupado ga magi mamado ga na silaga. Saharda dong kre haidana pautay. Adabu magi mata sinthana haibadadi lohong kre haibaditay
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯁꯠꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯒ ꯈꯨꯕꯤꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯒ ꯈꯨꯕꯤꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯣ ꯇꯥꯔꯛꯇꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯔꯧꯅ "ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯔꯥꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ?" ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯇꯥꯎꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯅ "ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯅꯪ ꯊꯥꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯔꯥꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ?" ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ "ꯊꯥꯖꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯀꯣꯜꯗ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯗꯤ." ꯀꯣꯔꯧꯅ "ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ?" ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ "ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯨꯟꯗ꯭ꯔꯤ." ꯀꯣꯔꯧꯅ "ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯅꯪ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ." ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯅ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ "ꯉꯝꯂꯅꯤ, ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯅꯤ, ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯀꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯉꯝꯒꯅꯤ." ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ "ꯊꯥꯅꯤꯜ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯎ ꯀꯣꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯣꯔꯧ, ꯀꯣꯔꯧ, ꯀꯣꯔꯧ!" ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ "ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜ, ꯀꯣꯔꯧꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ?" ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯣꯔꯧ, ꯀꯣꯔꯧ, ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯣꯔꯧ, ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ?" ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯎꯍꯧꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯃꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯥꯅꯤꯜ, ꯅꯪꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ "ꯕꯥꯕꯥ, ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯕꯥꯕꯥ." ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ "ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯅꯒ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯒ ꯑꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ?" ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ "ꯗꯥꯗꯥ, ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯅꯒ ꯆꯦꯜꯂꯝꯂꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ?" ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ "ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ, ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯅꯨ, ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣꯃ ꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯥꯎꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯌꯥꯍꯧꯕꯅꯤ, ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯎꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯎ." ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯤꯃ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯔꯧꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯤꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯅ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯅ ꯃꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯕ ꯑꯃ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨ ꯊꯤꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯛꯁꯞ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ "ꯇꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ." ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ
Ta Tanil lao sida aibu nung sidrabaro nang sida lao ta Tanil lao Tanil tariba konjel dugi maikaida makhongdo tapna thangduna lakli uri loksap tu da nap tu na kakalak libi nupido Tanil na hek yang tarakpaga nupido nokmi Tanil da yang lakli nupido gi kairaba sakhamdu ubada Tanil ima haina kanna lauduna loksap tu da tage tawi adubu magi matung inarakhiba nupa amana Tanil gi khudang ta phaduna Tanil kaino nang natawridabo Tanil na kura sida hausikta nupiyama Tanil wadu loisin ngamdri moini hek lakpa numittagi ngasi phawba tawrakliba singsi ubada nupadu singnaraduna Tanil bu khudang paiduna mayam lairiba domda singduna puraklaga saurelda onsanduna nupaduna tada aikhoi mafam sida kuina laithaba afab oigani haiba thajadi aduna aikhoi makhada kumnaba tauksi aduga amaiba matanaduna kwarabu thinaba honasi nupadugi wadu munna taraga lairiba singdusu aduna pharani hainaduna makhoina purakhiba potsaigado amata puda makhatamna prap kumthaba haurakli Tanil madi singmaiduda hanna yengduna kumlakli nupiya magi kairaba sakphamduna mana sakhibado warauba manba mityengda yengduna lehauribado ubada Tanil abem haina kanna lauduna singthaktuda amuk sengkhatkige tawi adubu nupa amana makhwangdu konduna pharammi Tanil mabu fariba nipadubu inthoknaba hotnaduna thado aigi abemna sida lairisi aigi abemna aibu waraukre thado machagi mataudu uraga saurelna side lai oknaba soidana oigani korausu laina sienba soidana oigani aikhoi khul tamna satrabasu mamangda uriba tamna khulse tamna sasi sida ichal nupigi da sangduna amaibi kana lai thiduna yengalasi chachi makhong makhut phaduna purasi si haiduna Tanil bu makhong makhut phaduna purami Tanil madi mabu thadu gi abemna mabu kauri haiduna kapli sumlakpana leihau hoigi sumang de leplari saurel na leihau bu kokthoi leihau taharibro ni nang bo leihau imong dagi thoglaktuna tachau kadai de sapiro bano kaino ai khoi Tanil natra igino thanglai sina se mangol sida phak amata hana thau wari ko na lige leihau wa makha tarudre mabung na hairibado sat tawi tariba phaktu da Tanil bu phamalli adubu Tanil madi phamo yade abem kauduna senge tawi lairiba nipa singduna faduna thammi laihau ma sukhangle Tanil na abem kauriba si laisi lembi buni haiba mabungda onsenduna tachau karino tawrakliba sibo saurelna aisu kari haigadabano khangdre kol sida maibi haiba kanalai nang amukta aikhoi khongbu amaga loina na kauruso nayanu pa sia mukta yangansi aikhoi noigi maning sing sida uyan balakpani aikhoi lakmina bani pa macha amasu thiba khangdre mahabu thiba da nayani pa se luksapta tagi haiduna su taurure adudagi ni mana taure ise mabungi wadu munna taraga leihau pa khalakli hulmiyam na maning sing da nupiya mana kapagi konjel hektai hainabado ningsinglakli leihau na tachau aikhoi khul sidadi amaibi de laite kamdaunia rel wakhal nge hak khanduna nupa singduda onsenduna ibongwania noini chalo aduga tamna khul sigi awang thangba lomda chatlaga tamna khul silanduna lamhang ama phawraga leiba saibi khulda amaibi thambal kaubi ama leibani madu kaurchu chalo saurelgi wadu hek tabaga nupa ni du prap sienki phana sangliba lambi ni sattauriba khongsatsi usatkhriba nupa ni du bukhamduna ibunga nakhoi ani ngaiko phana sangliba lambi ni nakhoi ani na sattauriba se hangal handa satpa sidadi numit mayum sangkhibana halani nakhoi ani na yaurakpada aduna mamang thangba sangolda lairiba sallaba ani se tauduna sangari se pangkhatuna chatlo leihau nga adumna haibadagi nipa anido sangarido yangna thauduna saibi khul tamna satki
Makhoi anina satkringai Daniel siengi haidana taurambadudi phakri. Abem adana sonbadi leptri. Koro madi somda mana wakhal tarakpada makhoina uyan kiba singmaidugi awang thangbada siliba turialdugi mapalda lairamni. Koro karino karaiduno mana lairiba sietana koirai laiduna yengli. Kona thangda wakhal taraktuna singmaiduda kakhatnaba hotnari. Tapna sungkarakpada masado asaba nungsit amana sapukana sisilaktuna wakhal tada hanagi mafamda amuk taki. Nakalamaromdana numisap yung matam maduda saibi ko yaurakduna nupa nido amaibi tambal butiduna koiramduna haiseraga makoy ahum punna amuk tamna ko yauna balakminay makoy ahum na yaurakpadadi numit masu adum mayum sangkigadawri tambal yaurakduna Daniel bukudang paiduna yeng labamatung kaisu thoidokpa taudeda mahagi mamitta haukraba kara ubanani Si haidana tambalna Danielgi lawaida laiwa ama kamduna wakhal tahali saurelna imamaibiya angang ama tiba khangna lai haidana ngasai haijakibado madu amuktang imana phangnaba tawbiyo ai laimit thanduna yenge ko si haidun tambalna laimit thanduna yenglammi amaibi tambal mana loina uri khangli thawai nupi amana koraugi haksangda sangduna lairi haiba Mami sieno wisanduna machilda lairol kaya sonuna koraubu kauba horai. Amaibi tambal na adum na tawrakpada. Somda thawai sanglaba koraudo mafamduda koina laiba ngamda nungsit ki mang thana amaibi tambal na kauriba domda selaktuna amaibi tambal gi mangda git phamtharai. Korau nupi gi konjelda. Karigino amaibi nangna aibu kauribadi. Tambal na hehe thawai. Karigino nangna taibang haksang sida sangsindo나 lairibadi haksang sidagi toklakduna nanggi yata phamda yata rucho taibang miyoibaga asiba thawaiga tuna tinaduna laiba yadi haibasi nang khangdabra si haiduna tambalna makhut kutum ta sinduna laiwa akanba masonduna korau tamna lang silli korau yamna naba saina ama fangbagum masado thiekduna kanna laurakli Tambal amuk kena kan balai sola mas sondu nelang sili. Korau saina khang ba konjel da. Ai soy dana haksang sidigi toglaki ma nangi lai soldo amuk telepo. Tambal chalo adudi haksang sidigi nang toglaklo. Korau na amai bi aibo amuk talairam len yahon biyuduna ingna signal laiba thawai ohen biyu. Tambal na Nangbu kamdaw nga ay na ing na signal ahen ba't haway o hen gani. Nangbu kanano. Koraw hik-hikap to na wari lirakli. Ay lay silembini. Lay silembini hayrak pada Daniel koraw da kanging yengrakli. Koraw Daniel da mun na yeng do na makol nik-nik daw nga. Ta Daniel, karigino nang na aybo tirak triba. Nang ginamang magdadagi aybo lamlaan ba ka na manakut pa ito na singkraga. Yeng do na lahauri ba di karigi nang aibo nung si haibado pare masipum na maghawkri ay na nanggi manglantay bang animag tayo libado aibo ing natap na lay kinabat hawaya sibo potahan biro hay na tauban aibo waraw ganukonan Daniel koraw gimanak ta sensen do na ayo nang mataw karam na sumna oiri ba no koraw na Sarigi talukhoy na aibo pado na puraklaga singtak da pukalaki mana aibo kudum san na bako narakbada isagi isat kanja na bagidamak mabu intok lamlaga loksap da isay tom tatsong tazakibani Daniel na adudi hausik nang bumanghan mati yauri ba mabu manghan mati pamdabra nang lay silembina ay na mabu manghalaga ay na amuk taibang sida halakada basulaytri. Ado na loksap do da kumdo na aibo amuk talayram len yahon biyo. Lay silembi giwado targa Daniel piyan na nakapsari. Sum na sumlay ba di yaroy kando na saurel na matsabo temjin bido na amay bi tambal da haisa do na lay silembi mana pam liba pumba pangtok lamni. Ahen ba ta pam do na masabo law sing karaga wana ni kalu ba tatot Tungda magi kana sulaita wana siki.
Tanil masu asengba pumba kanglabada, laisi laymin na mabu kayam nung sige kanglaklabada, ato pa nupi hanayengda, punsi supa nupi tida na lienkido. Matanga sida, wari si mapung panalo sinjari. Wari si tabira ba matungda mayam gimot kaminda fongdok piramo. Aroy boy na bikas NBS na, mayambo ikok no na kurum jari.